Ini kitab Arba'in Nawawiyah ini barokah sekali, populer sekali, sudah diterjemahkan ke berbagai bahasa di dunia, diulangno berbanyak sekali sekolahan-sekolahan, pesantren-pesantren. Barokah Imam Nawawi. Imam Nawawi itu salah seorang ulama dari Syria, dari Nawa. Nawa itu daerah dekat sekali dengan Damaskus, ibu kota Syria. Nawa. Makanya An-Nawawi itu dari tempat itu. Iki sakurun hampir sekurun dengan Imam Busairi segala macam, karena beliau lahir tahun 1222. Apa namanya? Wafat 1233. Jadi umur beliau itu hanya 45 tahun. Ini barokahnya umurnya Imam Nawawi itu, umurnya 45. 45 tapi karangannya luar biasa banyaknya. Termasuk yang kecil tapi sangat disenangi oleh semua orang itu Arba'in Nawawi. Beliau sendiri asmane Yahya bin Syaraf, dijuluki Syarafuddin, Muhyiddin, banyaklah karena dia yang ngurip-ngurip agama, karena banyak kitab-kitabnya dan hadis dan lain sebagainya. Kunyahe wong Arab mesti duwe kunyah dan itu nama panggilan kebanggaan. Kunyahe Abu Zakaria. Jadi Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi rahimahullah. Iki kanggo wiridan hendak Ramadan mulai entah pirang begedat tahun. Jadi wiridanku Ramadan itu bar subuh burdah, bar asar riyal apa? Arba'in Nawawi. Wiridan. Jadi ora ana sing ngaji bareng ya tak waca. Wis dadi wiridan golek barokahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mergo itu hadis-hadis yang dimuat di sini adalah hadis yang sudah ditintingi oleh Imam Nawawi. Beliau menulis ini di masjid yang terkenal. Sayang sekali sekarang digempur oleh orang-orang gila ya. Masjid bagus sekali di Damaskus, itu ada semacam menara, dia selalu di situ untuk nulis setiap hadis itu. Kalau nulis itu setiap hadis sholat dulu baru nulis hadis, nulis. Jadi tidak punya kegiatan, tidak punya pekerjaan kecuali nulis di masjid untuk ngurip-ngurip agama. Makanya disebut julukane Muhyiddin. Nanti kita lihat semua hadis pilihan beliau di Arba'in ini 40 lebih sedikit ini
semuanya adalah hadis-hadis pokok. Hadis-hadis pokok itu kalau dijabarkan iso tekan dindi. Hadis pokok. Kono apal iki 40 iki. Wis sudah. Ustaz kalah kabeh kan. Mbok ngamalno dhewe mbok pidatokno wis entek-entek. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ahlakihi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah utahe sekae puji iku lillahi kagungane Gusti Allah rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Qayyumis samawati kang jumenengi pira-pira langit wal ardi lan bumi-bumi. Mudabbiril khalaiqi ajmain sing ngatur makhluk-makhluk iki ajmaina ale sekabehane. Ba'itsir rusul sing ngutus para utusan shalawatuhu wa salamu alaihim muga-muga uga-rubane Gusti Allah taala lan salamu lan keselamataane muga tetep alaihim ing atase para rusul ngutus para utusan mau ilal mukallafin maring wong-wong sing mukallaf iku sing duwe akal li hidayatihim kanggo nuduhake mukallafin wa bayani syara'id dini lan jelasake syariat-syariate agama bidalaili kelawan dalil-dalil al-qat'iyati sing qat'i dalil yang pasti ndak terbantahkan wa wadhihatil barahini lan cetha-cethane bukti-bukti ahmaduhu ngalembono sapa ingsun ing Allah ala jami'i ni'amihi ing atase sekabehane nikmat-nikmate Allah wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah al-mazida ing tambahan min fadlihi saking kanugrahane Allah wa karamihi lan kemurahane Allah. Wa asyhadu an la ilaha illallah anyakseni sapa ingsun an ing setuhune kelakuan la ilaha ora ana pangeran sinembah illallah kejaba Gusti Allah al wahidul qahar zat kang maha siji al qahar kang maha perkasa al karimu kang maha murah al ghaffaru kang akeh pangapurane wa asyhadu anyakseni sapa ingsun anna sayyidana Muhammad anna sayyidana setuhune pemimpin kita Muhammadan ya Kanjeng Nabi Muhammad iku abdu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah wa habibu lan kekasih Allah wa khaliluhu lan kecintaane Allah afdhalul makhluqin luweh utama-utamane pira-pira makhluk al mukarrami kang dimulyakake bil Qur'anil Aziz kelawan Quran sing mulya al mu'jizatil mustamirrati sing merupakan mukjizat sing berlangsung terus ala ta'aqubis sinin ing atase bergonta-gantine tahun-tahun berulang-ulangnya tahun sampai sekarang wa bisunanil mustanirah kan kelawan sunnah-sunnah contoh-contoh perilaku al mustanirati sing menyinari lil mustarsidin kedue mustarsidin wong sing kepengin untuk bener kepengin petunjuk al mahsusi bijawami'il kalim kang diistimewai bijawami'il kalim kelawan jamek-jameke kalim
Jami' kalim itu ana ucapan itu wong pidato nganti 1 jam isine mak celkutik mok soal wajib sembahyang. Ana sing arep cerita sesuatu ngomongnya mok sithik, wong gak paham kabeh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan yang namanya Jawami'ul Kalim. Jawami'ul Kalim itu kalau bicara mencakup. Bicaranya tidak banyak tapi isinya banyak sekali. Jawami'ul Kalim. Begitu bicara semua yang dibicarakan tercakup dalam pembicaraan itu semua. Nanti ya contoh-contohnya akan banyak dawuh-dawuh Kanjeng Nabi yang Jami'ul Kalim, yang cekak, bahasa Jawa ini cekak aus, sedikit tapi bernas. Ini ditakoki oleh sahabat sesuatu yang kelihatannya jawabannya akan panjang lebar, ternyata oleh Kanjeng Nabi hanya dijawab sedikit tapi sudah mencakup semua yang diinginkan penanya. Iku Jawami'ul Kalim. Iki kekhususane, keistimewaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa samahatid din. Lan samahatid din. Samah itu jadi agama yang diasta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman itu agama yang mudah. Samah itu longgar mudah. Longgar mudah, tidak berat. Kalau terasa berat, itu mesti wong goblok yang memberat-beratkan agama. Kalau agama itu sama. Biyen zaman Nabi Musa itu apa yang kena najis harus dihilangkan. Nek kena klambi ya kudu mbok rowaki, gunting klambi. Kena najis terus ya klambimu rowak-rawek. Gunting kene gunting. Kena kulit aja ngantek. Anak-anak kulitmu kudu mbok kerok. Wah itu berat. Di kita agama yang diasta Kanjeng Nabi Muhammad tinggal dicuci aja. Pena. Dan samahahnya itu terdapat dalam firman-Nya Allah yang ngutus beliau, ittaqullah mastata'tum. Ittaqullah mastata'tum itu dawuh Gusti Allah. Anehnya itu ini jarang sekali, bahkan saya belum pernah dengar ada khatib Jum'ah yang membaca ittaqullaha mastata'tum, enggak pernah. Sing diwaca mesti ittaqullaha haqqa tuqatih. Dadi luwih galak timbang Gusti Allah. Ittaqullaha mastata'tum, takwalah kamu semampumu. Bahkan banyak ulama yang mengatakan ittaqu yang menganut mazhab nasih mansukh mengatakan ittaqullaha mastata'tum ini menasih ittaqullaha haqqa tuqatih. Anehnya itu ya apa khotib-khotib itu yang dipakai yang ittaqullah haqqa tuqatih. Mungkin karena khawatirnya orang-orang tidak takwa-takwa itu. Malah ada khotib yang wajem lagi nek nerjemahno ittaqullaha haqqa tuqatih.
Takwalah kalian semua dengan sungguh-sungguh takwa. Awas kalau tidak. Ono ngono barang. Dikai awas barang. Padahal Allah dawuh ittaqullaha mastata'tum. Takwalah semampu. Karena itu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sabdanya juga senada dengan itu. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Kalau aku perintahkan kamu sesuatu, kerjakan semampumu. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Jadi tidak ada mengada-adakan, oh saya tidak bisa terus dibisa-bisakan, tidak ada. Ya saya salat bisanya cuma Fatihah, ya Fatihah saja. Yang lainnya tidak usah. Banyak orang yang tidak sholat itu disangka sholat itu sulit. Padahal tidak. Mau aku di konco itu orang salat alasannya mergo isane mau Fatihah tok. Loh. Aku lho. Sampeyan gimana? Salat itu wacanane ya Fatihah tok iku. Ndak iya toh Kiai. Kok ndak iya mbok undang Kiai mbok ndak iya berarti kamu enggak pati percaya. Nek enggak percaya kamu tanyakan yang lain-lain Kiai di mana-mana. Salat itu ya Fatihah itu. Lah itu kok saya lihat yang pada salat itu kok kalau rukuk umak-umik, kalau sujud umak-umik. Lah kamu mau umak-umik juga boleh dari aku. Lah apa yang saya umak-umikkan? Lah ono apa ora sing mbok umak-umikno? Nek gak ono ya ora usah umak-umik, wong sing umak-umik iku ono sing diumak-umikno. Sampai enggak salat. Nah kita kadang-kadang yang balik itu nerangno itu pokoknya kudu salat, enggak salat jahanam ngono tok ae. Tidak dijelaskan kemudahannya supaya orang yang merasa sulit itu mau sholat. Tidak bisa berdiri duduk, tidak bisa duduk tiduran, sakmi tidak bisa. Ya amartukum bi amrin. Paling enak agama kita paling enak sekali. Gampang tapi ojo dianggap ojo gemampang. Wong wis gampang. Aku gampang bang. Poso lunga adoh ngorong mokak. Nanti diganti di lain waktu. Itu ngomong enak. Nek biasanya sembahyang zuhur 4 rakaat, sembahyang asar 4 rakaat. Lunga adoh. Wah ini kesel kabeh ini. Wes kayak korting 2 rakaat. Malah iso dikumpulno jamak kosor. Wes enake ra karuan. Nah. Mulane Kanjeng Nabi sampai bersabda innad dina yusrun wala yusaddad dinu illa ghalaba. Innad din bukan ad-dinu yusrun tapi innad dina. Pakai inna. Iku taukid. Nek ad-dinu yusrun itu hanya agama itu mudah. Tapi ini innad dina yusrun. Sungguh agama itu mudah. Ini Kanjeng Nabi bukan ngarang sendiri kan. Ini Allah yang perintah. Allah sendiri dawuhke yuridullahu bikumul yusra. Orang mandek kono tidak berhenti di situ, tapi ada terusannya. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Taukid juga. Tuhan menghendaki kamu gampang dan tidak menghendaki kamu sulit. Kuwi kan pol-polan to gampang iku. Yuridullahu bikumul yusra.
Ada lagi dawuh wa ma ja'alallahu fid dini min haraj. Tuhan tidak bikin dalam agama ini kesulitan. Agama sampah. Karena intinya dalam agama ini bagaimana kita tunduk kepada Allah secara ikhlas, ya. Bukan kuantitatif tapi kualitatif. Orang umroh saben tahun tetapi orang madhep ning Gusti Gusti Allah juga bisa. Karena saiki pemandangan itu banyak yang mengalihkan pandangan kita dari madhep Gusti Allah. Ning Mekah itu saiki wis kaya Las Vegas yang tempat ibadah mau Ka'bah tok sekitarnya Masjidil Haram, kiri kanan udah mall-mall. Tak karu-karuan itu. Itu gantung orangnya. Shalawatullah wa salamu alaih. Muga-muga selawate Allah wa salamuhu lan salame Allah. Muga tetep alaihi ing ngatasé Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sairin nabiyyin lan ing ngatasé sekabehane nabi-nabi wal mursalin lan utusan-utusan wa ali kullin lan keluargane masing-masing nabi itu wasairis sholihin lan sekabehane wong-wong sing saleh-saleh. Amma ba'du faqat rawaina monggo teman-teman riwayatna sapa ingsun an Ali bin Abi Thalibin saking sahabat Ali bin Abi Thalib wa Abdullah bin Mas'udin Abdullah bin Mas'ud wa Mu'adz bin Jabal dan Mu'adz bin Jabal wa Abi Darda lan Abi Darda wa Ibnu Umar lan Ibnu Umar wa Ibnu Abbas lan Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas wa Anas bin Malik lan Anas bin Malik wa Abi Hurairah lan Abu Hurairah wa Abi Sa'idin Al-Khudri. Wah iki tokoh-tokoh sahabat kabeh mulai Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud iki sing gawene nderekake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, gawakno trompahe Kanjeng Nabi. Mu'adz bin Jabal sing tau diutus dadi delegasine Kanjeng Rasul ning Yaman. Abu Darda, Abdullah bin Umar, orang cendekiawan muda pada zamannya. Abdullah bin Umar itu putrane sahabat Umar bin Khattab yang luar biasa ngalim. Abdullah bin Abbas putrane sahabat Abbas yang juga muda juga ngalim ahli tafsir. Anas bin Malik yang merok tahu nyuwita Kanjeng Nabi bertahun-tahun. Abu Hurairah yang namanya sendiri itu Abdurrahman tapi sudah orang lupa dengan namanya, yang teringat hanya kunyah yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah bapaknya kucing cilik. Mergo Abu Hurairah itu tinggalnya di masjid, kancane kucing, senengane kucing. Dijuluki Kanjeng Nabi Abu Hurairah. Ini tokoh-tokoh besar. Sumbernya hadis ini. Min turukin katsiratin saking pira-pira dalan katsiratin sing akeh. Biriwayatin mutanawwi'atin kelawan riwayat sing bermacam-macam. Biyen ulama itu ora kaya saiki kowe entuk hadis mok siji saka kiaimu siji iku tok wis ngertimu ya mok iku tok iku wae terus mbok nggo pidato rono rene mergo dalile balihu anni walau ayah. Enggak ngerti goyah walau ayah darani wis ayat lah pokoke kono go pidato rono rene. Ini sampai min turukin kasira. Berarti nek kok kene iki tekan kene tekan Kanjeng Nabi. Nek kok kene ini tekan Kanjeng Nabi. Kene iku dalane pirang-pirang. Sing abad
ke-21 iki sing tahu aku melok ngaji ku Syekh Yasin rahimahullah, Syekh Yasin Al-Fadani. Yang ngaji itu matan yang dibaca itu beberapa biji. Tapi sanadnya itu dari berbagai anu itu dikandakno kabeh. Sing suwe iku. Aku tahu krungu hadis iki saka guruku iki. Gurune iki saka gurune saka sahabat. Lah aku ya krungu saka guruku sitokneh iki. Kok gurune ke sahabat liyane. Sampai 4 dalan. Nanti ketemu 4 sahabat kabeh saka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang akan diberitahukan oleh beliau Imam Nawawi ini dari berbagai macam jalan. Tuh, sirah riwayat mutanawi'ah sing kene ana tambahane iki, sing kene ana ini, sing kene kurang iki, tapi secara keseluruhan, secara prinsip semuanya sama pengertiannya. Redaksinya berbagai macam. Iku riwayat mutanawi'ah. Jadi saya meriwayatkan itu dari sahabat-sahabat tokoh-tokoh besar ini dari berbagai jalan dengan riwayat yang macam-macam. Anna Rasulullah satuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Rasul man hafiza ala ummati. Sapaning wong sing ngreksa ya man. Ngreksa ini yang paling enteng dimaknani apal. Paling enteng. Apa sing apal? Sing paling berat orang yang tidak hanya apa ngerti maknanya tapi mengamalkan isi-isinya. Man hafiza ala ummati, sapa wonge sing njaga ngreksa ala ummati ing atase umat ingsun arba'ina hadisan ing 40 apane hadisan hadise min amri diniha saking urusan agamane umat ba'atsahu mongko membangkitkan nangekke sapa hu ing man hafiza sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamat ana ing dina kiamat fi zumratil fuqaha'i ing dalem rombongane ahli-ahli fikih wal ulama ilan ulama-ulama engko bareng apa Sayyidina Ali bareng Imam Malik bareng Imam Syafi'i bareng Imam Ahmad bareng Imam Abu Hanifah di sana. Wa fi riwayatin karena tadi banyak riwayat. Wa fi riwayatin niku kesebut ana ing riwayat lain ba'atsahullah nangekno hu ing man hafiza sapa Allah Gusti Allah faqihan sebagai ahli fikih aliman sing ngalim. Padahal nalika urip blas ora ngalim ra apa. Tapi kalau dia menjaga 40 hadis maka nanti ditangekno ke kubur itu wah kayak kiai ulama. Wa fi riwayati Abi Darda lan iku kesebut ana ing riwayate Abi Darda karena Abi Darda termasuk sumber tadi ya. Samping Mu'ad bin Jabal ada Abi Darda. Riwayate Abu Darda kayak tanda kutip wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Menurut riwayat Abu Darda man hafiza ala ummati arba'ina hadisan ba'atsallahu yaumal qiyamah
wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan lan ana sapa panjenengane ingsun Kanjeng Rasul lahu marang man hafidho mau yaumal qiyamati ana ing dina kiamat ana iku syafi'an wong sing nyafaati wa syahidan lan nyekseni saiki umatku tenan iki menika umat kula menika kula syafaati ini matur nanti di sana syafaati mbek Kanjeng Rasul. Wa fi riwayat Ibnu Mas'udin wong Imam Nawawi kaya ulama-ulama dhisik-dhisik itu betul-betul tuntas kalau ngilmu itu ya dari sana dari sini ngerti kabeh. Ing dalam riwayat Abdullah bin Mas'ud qila lahu siapa orang hafidhu ala ummati arba'ina hadisan qila lahu mongko diucapake lahu marang man hafidhu udkhul mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi pira-pira lawange swarga sikta ing karep sira. Jadi menurut riwayat Ibnu Mas'ud Kanjeng Rasul ngendika sapa wonge sing njaga 40 hadis engko didhawuhi ning kono kono mlebu swarga iku lawang diae sing sak karepmu. Wa fi riwayat Ibnu Umar an ing dalem iku ing dalem riwayat Abdullah bin Umar man hafidha ala ummati arba'ina hadisan kutiba dicatat ya man hafidha fi zumratil ulama ing dalem kelompoke para wong alim wa khusyira lan digiring ya man hafidha fi zumratis syuhada ing dalem rombongane para wong-wong sing mati syahid. Ya. Itu berbagai hadis tentang orang yang hafal 40 hadis. Mulane lalu banyak ulama-ulama yang bikin 40 hadis. Termasuk diantaranya Imam Nawawi. Dengan cara pemilihan yang berbeda-beda. Ana wong sing milih 40 hadis khusus soal zuhud, 40 tentang syariat, 40 tentang tasawuf, akhlak. Imam Nawawi mempunyai kriteria sendiri, 40 yang paling induk. Ya. Tapi wattafaqal khuffaz lan sepakat sapa ahli-ahli hadis ning Indonesia iki angger ya pokoke janji hafal ya hafidho wong sing hafal ya khufat nek wong siji ya hafid terus dienggo wong sing hafal Quran ana jamiatul qurra wal khufat. Nah iku nek ning gone Arab kono ya bingungi wong Arab ya bingung. Wong khufat iku wis kadung dadi tetengere wong-wong sing apal hadis, ribuan hadis, ahli hadis. Bukan untuk yang ngapal Quran. Apal Quran itu hamilul Quran. Jamaah hamalatul Quran. Iku sing bener ngono kuwi. Kanggo hadis khufal. Nek ngono ya gak diwawahi nganti saiki lho. Mestine jamiatul qurra wal khufat diganti jamiatul qurra wal hamalah. Ono diganti. Saiki malah ditambahi bil ghaib bareng. Bil ghaib iku penampakan. Apa bil ghaib mergo ndelok sitoke kok bin nadzar, sitoke maca Quran mbek ngliyate, sitoke orang ini. Ndok gak bil khifdi ngono.
ahli-ahli hadis sepakat ala annahu hadisun dhaif. Ala annahu sedune hadis iku mau man hafidho mau iku hadisun dhaif, hadis sing dhaif. Hadis sing dhaif. Hadis dhaif itu adalah hadis di mana salah satu rawi sanadnya itu ada yang dhaif. Bukan matannya, bukan teksnya hadis. Kadang-kadang wong itu salah paham, dikiranya dhaif itu hadisnya itu sendiri. Redaksi hadisnya itu yang dhaif. Dhaif itu karena ada kedhaifan dalam mata rantai hadis itu. Kan hadis ini datang ke kita ini melalui banyak, kamu dari gurumu, gurumu dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, terus sampai Imam Nawawi, Nawawi sampai ke gurunya, gurunya, terus karena jarak antara kita dengan Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini sudah 15 abad, jauh. Makanya itu para ahli-ahli hadis seperti Imam Bukhari, Imam Muslim itu membuat aturan yang boleh saya terima hadisnya itulah adalah hadis yang dari orang yang memenuhi persyaratan-persyaratan ini. Wah, itu paling berat. Persyaratan-persyaratannya itu adalah Imam Bukhari. Karena itu banyak hadis-hadis yang tidak dari Imam Bukhari yang menggunakan kriteria-kriteria Imam Bukhari mengatakan hadis ini sahih ala syarti al-Bukhari. Sesuai dengan persyaratan Imam Bukhari. Persyaratan Imam Bukhari ketat sekali. Untuk menerima hadis ini beliau pernah berkilo-kilometer datang karena mendengar ada orang yang punya hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jalan kaki beliau untuk mendapatkan hadis itu. Ini karek buka apa jenenge Fathul Bari, kadang-kadang buka Sahih Bukhari, Jawahirul Bukhari, kadang-kadang malah mau Riyadhus Shalihin, malah mau Arba'in Nawawi blok-blokan. Untuk mendapatkan hadis satu ini Imam Bukhari jalan berkilometer, puluhan kilometer. Sampai di tempat itu ya beliau bertanya kepada orang situ, sapa sing jenenge Fulan bin Fulan. Yaitu yang didengar Imam Bukhari mempunyai hadis. Endi omae Fulan bin Fulan itu orangnya, ditunjuk itu orangnya yang punya hadis. Pas mau didekati wong iku idu ke arah kiblat, balik cengkelak, jalan sudah puluhan kilometer balik nggak jadi menemui orang itu. Wis aku ora bakal percaya mbek wong iku. Ambek kiblate ra ngurmati. Suatu ketika ketemu lagi ada orang yang katanya punya hadis diparani lagi dolanan manuk doro. Nah, wis ora ngandel aku. Dolanan apa meneh kok dolanan gaple. Dolanan manuk doro, nah ora. Oh ini wis ora iso njaga hadis. Ini ketat sekali. Yang diterima oleh Imam Bukhari itu hanya orang yang memang sudah terseleksi melalui kategori-kategori yang ketat sekali. Oh, disebut sikoh. Karena itu hadis-hadis Imam Bukhari disebutkan yang paling sahih. Bahkan as-sahhul kutub ba'dal Quran.
Kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'anul Karim. Kalau Al-Qur'anul Karim mutawatir. Bukan hanya satu orang, dua orang, tiga orang. Satu generasi ke generasi menjaga itu keaslian Al-Qur'an sampai sekarang. Makanya ahli pusaka, ahli pusaka dunia menyatakan satu-satunya kitab yang paling otentik di dunia ya Al-Qur'anul Karim. Karena dijaga oleh generasi ke generasi, bukan orang per orang, bukan rombongan per rombongan. Ini ya. Jadi hadis dhaif itu karena itu tadi, yang menceritakan ini tidak ditampa. Kalau ahli-ahli hadis ini tidak bisa diterima. Orang ki lalinan kok. Ya nek tembunge ngene, nek tembunge liya. Ana sing lho iki orang ngurmati ning ngene kiblat enggak mau. Jadi orang itu dicireni, makanya ada ilmu rijalul hadis. Jalul hadis itu ada orang-orang yang meriwayatkan hadis ini. Biografinya ada semua. Jadi setiap ahli-ahli hadis yang mau mengambil hadis tahu, oh ini pernah ini pernah ini blacklist misalnya. Ini dhaif. Lainnya memenuhi syarat semua, ada satu di tengah misalnya yang tidak memenuhi syarat, ya sudah dianggap dhaif. Paling banter ya hasan, tidak sampai sahih. Itu ketatnya begitu. Nah, para ahli hadis itu menemui semua yang meskipun banyak tadi itu, riwayatnya banyak, jalannya banyak, tapi tetap ada orang-orang yang dicireni tadi itu. Dia termasuk orang yang dhaif. Maka hadis itu disepakati sebagai hadis dhaif. Wa ing kasurat lan senajan akeh apa turukuhu dalan-dalane hadis mau. Meskipun banyak tapi kalau ada yang dicireni tadi itu ya tetap aja disebut dhaif. Waqad sannafal ulama an yakti teman-teman nganggit menyusun sapa al ulama para orang alim radhiyallahu anhum fi hadzal babi ing dalem iki bab ma yukhsa ing kitab ing barang la yukhsa sing ora iso diitung saking akeh minal musannafati saking karangan-karangan, susunan-susunan, anggitan-anggitan. Dalam bab ini, karena meskipun hadis itu disebut hadis dhaif, tetap saja banyak orang yang membuat kitab-kitab, menyusun sing semuanya 40 hadis, arba'in iki, seperti Imam Nawawi sekarang. Fa'awaluman mongko utahi kawitane wong alim tuhu. Wong pinter iku bicaranya barang itu ya arif sekali. Fa'awaluman alim tuhu utawi kawitane wong alim tu sing ngerti sapa ingsun ku ing man tak ngerteni sonnafa ingkang nganggit ingkang nyusun fihi ing dalem bab iki hadzal bab maksude 40 hadis iki iku Abdullah ibn al-Mubarak. Itu kan yang saya tahu orang pertama yang saya tahu ini penting. Kadang-kadang orang itu enggak teliti. Orang yang pertama itu ya Abdullah bin Mubarak. Ternyata ada orang sumber lain yang mengatakan, enggak, sebelum ini ada lagi ini. Tapi kalau ini tidak bisa dibantah. Awaluman alim itu, yang saya tahu, yang pertama itu adalah Abdullah ibn Mubarak. Lah nek iki, aku gak roh kok. Sing tak roh ya Abdullah. Antarané wong pinter mbek ora kan ketok genemane. Mau ndak ada. Wong bodoh kan selalu mungkin ndak ada.
Tapi kalau orang pintar mengatakan setahu saya tidak ada. Maka bisa saja ada tapi saya tidak tahu. Yang saya ketahui pertama kali orang yang menyusun kitab mengambil 40 hadis itu Abdullah Ibnul Mubarak. Summa kemudian mongko keri-keri Muhammad bin Aslam At-Tusi Al-Alimur Rabbani, ahli sufi Al-Alimur Rabbani sing ngalim ahli ketuhanan. Muhammad bin Aslam ini orang sufi. Sumal Hasan bin Sufyan An-Nasai. Anjir orang terkenal itu Al Hasan bin Sufyan An-Nasai. An-Nasai itu sesudah Abdullah bin Mubarak. Wa Abu Bakrin Al-Ajurri. Wa Abu Bakrin Muhammad bin Ibrahim Al-Asfahani. Asfahani ini negeri terkenal dulu. Sekarang daerah Iran ngono. Wa Daruqutni, Imam Daruqutni, wal Hakim lan Imam Hakim yang punya Mustadrak. Wa Abu Nuaim, wa Abu Abdurrahman As-Sulami, wa Abu Sa'idin Al-Malini, wa Abu Usman As-Sabuni, wa Abdullah bin Muhammad Al-Ansari, wa Abu Bakrin Al-Baihaqi, wa khalaiku lan wong-wong alim layuh sauna kang ora iso diitung ya khalaik minal mutaqaddimin. Khalaik itu jamae makhluk. Banyak orang-orang ulama-ulama dulu itu menyebut manusia itu makhluk, yang lain tidak direken makhluk. Minal mutaqaddimin saking ulama-ulama sing dhisik-dhisik wal mutaakhirin lan sing akhir-akhir. Beliau mulai tertarik meskipun itu hadis-hadis yang tadi menyebutkan tentang man hafidho tadi disebut dhaif. Tapi beliau tertarik karena banyak ulama-ulama besar seperti Abdullah bin Mubarak sampai Imam Hakim segala macam pada bikin itu 40 hadis itu. Mulane terus waqad istakhartu. Monggo teman-teman istikharah sapa ingsun. Istikharah itu sembahyang untuk minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Fi jami'i arba'ina hadisan ing dalem sekabehane 40 hadisan apane hadise iktidaan krana anut mengikuti jejak biha ulail a'immati lawan mengkono-mengkono pemimpin-pemimpin a'la al-a'lami sing cerdik cendekiawan sing do pinter-pinter mau mulai Abdullah bin Mubarak segala macam. Saya akan mengikuti mereka orang-orang yang hebat itu wa khufadzil islami lan para ahli-ahli hadis dalam Islam. Wa qad ittafaqalan teman-teman sepakat sapa al ulama'u para wong alim ala jawazil amal ing atase diperkenankannya mengamalkan bil hadis dhaif kelawan hadis dhaif fi fadhailil a'mali ing dalem keutamaan-keutamaane ngamal. Ini yang banyak orang yang tidak tahu. Wae dhaif ditolak. Nek ana wong muni ngene-ngene takoki hadise apa hadise sahih apa dhaif ditolak padahal sudah merupakan kesepakatannya ulama termasuk ulama-ulama hadis bahwa hadis dhaif itu bisa digunakan untuk fadhailul a'mal. Jadi nek kowe nganjurno wong supaya melakukan amaliah-amaliah yang baik terus kamu memperkuatnya dengan dalil hadis dhaif itu boleh.
Yang tidak boleh hadis dhaif untuk menentukan hukum. Tidak boleh. Menentukan hukum halal, haram tidak boleh. Tapi kalau untuk amalia-amalia yang utama itu boleh. Kayak ngene iki kan amal sing baik ngapalno hadise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam 40 kan apik ini. Nah, jadi nek fadhailul amal kayak ngene iki hadis dhaif bisa digunakan. Iku kesepakatane ulama, ora kesepakatane mubalek. Wa ma'ahadza meskipun demikian wa ma'ahadza sartane iki falaisa timadi mongko ora ana apa iktimadi. Oh, ngati-ngatine Imam Nawawi. Falaisa iktimadi mongko ora ana apa tetanggenan ingsun sandaranku ala hadza hadis sing atase iki hadis. Bal ala qaulihi maksudnya hadzal hadis itu hadis man hafidho iku mau arba'ina. Lah terus pun sing pundi bal ala qaulihi balik ing atase dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil ahaditsis sahihati ing dalam hadis-hadis sing sahih yaiku liyuballigha syahidu minkumul ghaib. Dawuh Kanjeng Nabi iki hadis sahih iki sing tak cekeli. Liyuballigha syahidu supaya nyampekno sapa wong sing nyekseni mingkum saing sira kabeh berarti ora sahabat-sahabat nyampekno al-ghaiba ing sing ora hadir, sing ora nyekseni. Wa qaulihi lan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam naddarallahu mencorongake sapa Allah. Jadi bersinar-sinar mukanya. Sapa Allah Gusti Allah imra'an ing wong sami'a sing mireng ya imra'an maqalati ing dawuh ingsun fawa'a mongko madai sapa imra'an madai ku diapalno diwadahi ning gone ramnya kepalanya. Jadi dihafalno ha ing maqalati fa'adha mongko nyampekno ketika diperlukan dia bisa mengeluarkan itu yang dihafalkan itu fa'adha mongko nekaake sapa umruun ha ing maqalati kama sami'aha kaya nalika krungu sapa imro'an ha ing maqalati. No. Jadi sebetulnya saya itu memang kepingin mengikuti jejaknya para ulama-ulama besar seperti Abdullah bin Mubarak, Muhammad bin Aslam, Al-Ajuri, Al-Hakim, An-Nasai, barang itulah yang bikin 40 kumpulan 40 hadis. Ya. Karena menurut kesepakatannya ulama kan untuk amal baik itu dhaif tidak apa-apa. Di samping itu yang saya jadikan pedoman bukan hadis itu. Saya bikin 40 ini yang saya pakai bukan itu. Tapi hadis sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan liyuballighus syahid minkumul ghaib. Saya akan menyampaikan hadis dari yang syahid, yang mendengarkan langsung itu syahid. Disampaikan kepada orang yang tidak dengarkan. Ada hadis lagi yang juga sahih. Allah akan membuat orang bersinar-sinar kalau orang itu mendengar dawuhku, sabdaku, dihafal dan nanti dia sampaikan persis seperti yang dia dengar.
Jadi nanti jangan heran kalau ada sahabat Abu Hurairah, sahabat Ibnu Umar, sahabat Ali, sahabat-sahabat itu pada mencorong kabeh karena beliau-beliau itu mendengar dari Rasulullah, diwadahi, dihafalkan dan disampaikan sampai kita dengar semua. Bundel. Summa minal ulama, mongko keri-keri iku termasuk para alim, manutai ulama jama'al arba'ina kang ngumpulake ya man al arba'ina ing 40 fi usuluddin. Ing dalem pokok-pokok agama. Ada yang milih hadisnya Kanjeng Nabi 40 khusus satu topik yaitu usuluddin. Wa ba'duhum lan sebagian ulama fil furu' justru 40 hadisnya Kanjeng Nabi yang membicarakan mengenai cabang-cabangnya agama, bukan usul, bukan pokok agama tapi cabang-cabangnya agama. Wa ba'dhum lan sebagian ulama fil jihad. 40 hadis isine bab jihad tok. Wah iku sing diku cekelan wong-wong sing jihadin niku. Wa ba'dhum fiz zuhdi. Sebagian ulama ngumpulkan 40 hadis khusus zuhud. Wa ba'duhum lan sebagian ulama fil adab ing dalem adab, ing dalem etika budaya. Wa ba'duhum lan sebagian ulama fil khutab ing dalem khutbah. Karena ada khutbah-khutbah Kanjeng Rasul dikumpulno 40 terus dibikin buku khusus 40 khutbahnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada juga. Wa kullu hautai sekabehane mau mulai usuluddin ngantek khutbah-khutbah mau sekabehane mau iku maqasidu sholihatun merupakan maksud-maksud sing bagus. Radhiyallahu an qasidiha sing ridho sapa Allah an qasidiha saking priagung-priagung sing duwe maksud maqasid sholihah mau. Waqat ra'aitu dan jenengan siambak sepundi. Waqat ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun, berpendapat sapa ingsun jam'a arba'ina ing ngumpulake 40 ahamma min hadza sing luweh penting min hadza kulli saking iki kabeh. Beliau itu menghargai yang lain dengan mengatakan ini semua adalah maksud yang baik. Oh, bicarakan usuluddin ya baik, cabang-cabang agama ya baik, soal jihad ya baiklah. Baik semualah. Gusti Allah mesti ridho dengan mereka-mereka itu semua karena milih hadis-hadis Kanjeng Rasul yang baik-baik itu maksudnya. Tapi saya berpendapat akan mengumpulkan 40 yang lebih penting dari itu semua. Jadi dihargai, tapi nek dibandingno mbekan punya beliau lebih penting. Aham min hadza kulli. Lebih penting dari semua itu. Wahia utawi arba'in yang saya kumpulkan iku arba'una hadisan 40 apane hadisan-hadise mustamilatan sing mengku ala mengandung ala jami'i dzalika ing atase kabehane mengkono kabeh jihad ya ana usuluddin ya ana furuuddin ya ana zuhud ya ana adab ya ana itu ana kabeh mulane lebih penting. Wa kullu haditsin minha lan masing-masing hadis minha saking 40 sing tak kumpulno iki arba'un iku qaidatun azimah merupakan kaidah yang agung min qawaidid dini saking kaidah-kaidah agama pondasi agama. Semua hadis yang saya pilih adalah yang pokok-pokok.
qad wasafahu kang teman-teman nyipati kulo hadisin sapa al ulama bi anna madarul Islam kelawan tuhune ubengane Islam iku alaihi ing atase poros kulo hadisin ini. Satu hadis ini mempunyai dampak ini menjadi porosnya agama Islam ini. Nanti misalnya contohnya hadis soal niat. Itu meliputi segala macam. Wudu ana niate, sembahyang ana niate, poso ana niate, kajian ngono. Satu hadis tapi luar biasa. Au huwa nisful Islam. Kalau tidak seluruh Islam, minimal huwa nisful Islam. Wa utai kullu hadisin yang saya pilih dalam 40 hadis ini iku nisful Islam, setengah Islam. Separuhnya Islam. Kalau tidak separuhnya sulusuhu, sepertelone Islam. Au nahwu dzaliku ta sepadane mengkono-mengkono madarul Islam, nisful Islam, sulusuhu mau. Summa altazimu kono tepake sapa ingsun fi hadzal arba'ina ing dalem iki 40. Au takuna sahihatan wa mu'dhamuha rumma altaz netepi hadil arba'in atau ana ya hadil arba'in sahihatan sahih wa mu'dhamuha jadi tidak ora trimo yang dipilih itu hadis-hadis induk hadis-hadis pokok tapi juga semuanya itu hadis sahih. Wa mu'dhamuha dadi nek monggo dalil was valid banget wong ora ana sing bantah. Dalil hadis sahih. Malah wa mu'dhamuha sebagian besar hadis-hadis arba'in iku fi sahihil Bukhari wa Muslimin. Ing dalem sahih lorone Bukhari lan Muslim. Top pokoke. Ora terima hadis sahih bahkan kebanyakan dari Imam Bukhari Muslim. Wa adzkuruha lan nutur sapa ingsun ha ing arba'ina hadisan mahdzufatal asanid ing dibuangi sanate. Biasanya nek ahli-ahli hadis itu ada anis sahabah anin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di mata rantainya disebutkan semua. Dan nek mulai Imam Nawawi kan wah panjang sekali itu. Terus kowe ora sida ngapalno hadis, ngapalno iku tok ae. Mulane kebijaksanaan beliau wa adzkuruha mahdzufatal asanid dibuangi semua sanad-sanadnya itu. Ya kita percaya saja kepada Imam Nawawi. Karena beliau dengan niat baik liyashula hifdzuha supaya gampang apa hifdzuha ngapalno 40 mau. Kalau begitu apal wa ya umul intifa dadi sumrambah merata apa al intifa'u ngalap manfaat biya kelawan hadis-hadis 40 mau insyaallah taala. Summa utbi'uha mongko keri-keri ngetutake ingsun ing hadis 40 mau bibad bin kelawan satu bab fi dhabti khafi al-Fatihah fi dhabti khafiyil al-Fatihah ing dalem mas ngepasake samare lafat-lafate. Maksudnya nanti itu ada di sana itu bab keterangan tentang ini lafat yang sulit-sulit itu akan diberi keterangan oleh beliau gitu. Jadi dalam hadis itu ada lafat yang sulit akan dijelaskan oleh beliau dalam bab tertentu. Wayam bagilan prayoga likulli raghibin kedue saben-saben wong sing demen fil akhirat ing dalam akhirat apa ayak rifa yen to ngaweruhi ya
kullu raghibin hadzal ahaditsa ing iki hadis sing 40. Hadis 40 ini perlu sekali orang yang ingin bahagia di akhirat mengetahui hadis-hadis ini. Kenapa? Limas tamalat alaihi. Karena mengkune hadis-hadis iki alaihi ing atase ma bayane ma minal muhimmati nyatane hal-hal yang penting wahtawat alaihi lan mengku ya hadzal ahadis alaihi ing atase ma bayane minat tambihi nyatane tambah peringatan ala jami'i taati ngatasé sekabehane ketaatan-ketaatan ora mok salat tok akeh ketaatan-ketaatan wadzalika utahe mengkono mau iku zahirun cetha jelas liman tadabbarahu tumraping wong sing angen-angen ya man hu ing zalik wa 'alallahi lan ing atase Gusti Allah iktimadi utawi tetanggenan ingsun sandaran ingsun wa ilaihi lan marang Gusti Allah dhewe tafwidi utawi pasrah ingsun wastinadi lan ya sandaran ingsun walahu lan iku kagungane Gusti Allah alhamdulillah sekali puji wan nikmatu lan kenikmatan bi kelawan Gusti Allah at-taufiqu ta'i pitulungan wal ismatulan perlindungan al hadisul awal wallahu alam.